Guɔmɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ bɛ yɛ nyuɔth duɔ̱pä dan dee ran derɛ Facebook page derɛ create kɛ jɛ. Facebook page mi kucɛ create di mobile di use kiɛ di computer bä di use. Ɛn mi go̱o̱r mɔ di use kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ derɛ lɛ. Kɛ nhiam, min go̱o̱r loŋ ɔ bi ŋa̱c ɔ ji̱n kɛ nhiam bi kɔn login kä Facebook page, kä Facebook profile du. Min bi lɛl guɔmɛ, kui̱c cuec guɔmɛ ti kɔn kɛ cio̱du kɛnɛ thurudun tämɛ mi ti kä Facebook page. Guɔmɛ ti menu thin ti Messenger guɔmɛ ti notification guɔmɛ. Messenger ti der. Mɛn go̱r kɔn guɔmɛ menu. Menu bi cu tuany. Menu mi cɛ ben ti kɔn kɛ mi cɔali campus, ti kɔn kɛ event, ti kɔn kɛ friend, ti kɔn kɛ groups. Kɛn ti kɛn kɔn go̱r kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ci kɛ campus, kɛ event ɛmɛ, kɛ friend, group, news feed, kɛ page. Mɛn go̱r kɔn guɔmɛ, go̱r kɔn mi cɛ lɛl create. Create guɔmɛ dɔ̱ŋ di post di create kä profile yu. Duni mɛ go̱r kɔn page nɛ mɛ. Jɛn page mɛ go̱r kɔn. Ɛn page mɛ mi ci tuany, bɛ ji̱ moc kɛ gua̱th dan deri dundu. Ɛn page in go̱r i̱ bi create, deri create thin. Cɛ mi go̱r kɔn guɔmɛ ɛn tɛ mɛn go̱r ɛ kɛ nhiam, bi ciöt page du mɛn kulɛ cɔlɛ bi kɔn la thin. La page nan go̱r i̱ bi create. Cɛ ɛn tɛ mɛ page in go̱r dee create ɛ thok naath. Nɛ mɛ ɛ thok naath already, jɛn page in danɛ cɛ lɛl, cɛ kɛ mi cɛ kɔn juɔk tɛ page name required. Use the name of your business, brand or organization or name that explain what the page is about. Ala mɛn lot page du jɛ, mɛn lot page du jɛ kiɛ mɛn lätdɛ. A wa jɛn ciötdɛ danɛ bi la̱th kä page du. Guɔmɛ ti kɔn mi cɔali category. Category guɔmɛ mɛn go̱rɛ, jɛn puɔ̱nydɛ, choose a category that describe what type of business, organization or topic the page represent. You can add up to three. Guɔmɛ ɛn mi go̱o̱ri category go̱o̱ri mɔ kiɛ mɛ nhiam, ɛ page du ɛŋu lätdɛ mɔ. Page du ɛ business. Page du ɛ ji̱n musician, ɛ ji̱n public figure. Dundu ɛ duel gɔ̱rkɛ kiɛ ŋu. Ɛ lat ɛ gui̱ci mɔ mɛ ci qualify thin ɔ. Kiɛ ji̱n professional thin. Ɛ mi gui̱ci dee ji̱ ŋa̱c kɛ jɛ, ɛna, ɛ jɛn danɛ bi la̱th thin. Ciɛ tɛmɛ, dɔ̱ŋ dee cu lɛl guɔmɛ. Mi ɛn businessman, dɔ̱ŋ dee lɛl businessman. Duno, bä wee kɛ ŋu, kɛ ciöt page ɛn danɛ cɛ la̱th. Cikɛ page ɛn tɛmɛ mi go̱o̱rɛ jɛn ɛ thok naath, which mean, lot nɔ bä ŋi̱eec ni ŋun, bä ŋi̱eec ni naath thin. Dee cu lɛl language. Mi ci language cɛ lɛl, let's say it. Okay, language. Good. Okay. Guɔmɛ bɛ ben yɔ ɛn language mɛ mi te thin ɛn guɔmɛ cikɛ, yes, yɛn tɛmɛ ti language school, kɛ school, kɛ private school, kɛ translator, kɛ speciality school. Ɛn mi go̱o̱ri mɔ, ciöt go̱o̱ri bi lath. Mi ji̱n musician, dɔ̱ŋ ci music ci lath, bi ni musician band, music video, musicians, music charts, music production studio, kɛn ti kɔ̱kiɛn. Ɛn guɔmɛ nyɔk dɔ̱ŋ, deri go̱r bä, dɔ̱ŋ mi ji̱n politician, you put that, mi ji̱n politician bä, deri politician, deri lath mi ji̱n politician, kiɛ real estate, kiɛ restaurant, la duel ɛn dan, la na mi thin. Ɛn mi go̱r mɔni, ɛ la mi ji̱n function thin ɔni, kiɛ mi ji̱n professional thin, kiɛ ci qualify thin, ji̱n ci ɔ dan bi lath thin. Mɔ kɔn go̱r guɔmɛ ɛn tɛ, cikɛ thok naath ji̱n guɔmɛ language school, mi go̱r kɔnɛ, bi cu lath. Bi nu kä category, bi describe, kiɛ bi lat ɛn luɔt page du nɔmɔ. Mi ji̱n musician bi cu lan ɣöö to ɛn musician. Lan ɛmɛ kɛnɛ mɛ lan ka lɛl. Ɛn mi gui̱ci mɔni bi ku fit in kiɛ mi lorɔ kä ji̱ ɛ jɛn bi describe ni. Let's say ɛn language school ɛmɛ ɛ duŋ thok Nuɛri. Kɛ nhiam bä cu lan ɛ thok Nuɛri ɛŋu lorɔ mɛ. The language is a Nilotic language. Nuer language itself is a Nilotic language of the Western Nilotic group. It is spoken by the Nuer people of South Sudan and in Western Ethiopia, which is Gambela. Kɛn ti mɛri kɔ̱kiɛn ti kua lar, all the description tin kun amɔ kucɛ describe, wa a jɛn danɛ bi lath kä ŋu, kä description. Cäŋ läth ni mi tɔt thilɛ problem. Mi ci thuɔ̱k, bi cu click ni create page. Mi ci page mi ci create, the next thing ɔ ji̱n bi cover photo bi lath. Ci kɛn guɔmɛ cɛ Photoshop cɛ use ni wun already, ɔ nɛmɛ. Ɔ jɛn danɛ ci lath kä ŋu, kä page, ala thurɛ page ɛn danɛ ti thin. And cover photo kɛnɛ jɛn page profile photo, kɛn tin kɔn tin cɛ gɛr. Guɔmɛ ko cɛ lat already ni wɛn, and then we simply search for the page which is Thok Nath. Bi kɔn kul nɛn, we simply say continue 'cause cɛ lat already. So now we click this. A jɛn page nɔmɔ, page mɔ kua cak ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 3 kä pay 2. Or mi guic yɛ guɔmɛ tëëkɛ good background like Nuer language, learn Thok Nath. Guɔmɛ ti kɔn kɛnɛ mi guic ABC mɛ, mi luni wä toodi ba Thok Nuɛri ba jɛ gɔr thin. Cä this, I mean, cä first post, cä post already. Ɛ mal kɛ nhiam, ɛ te lɔaac wä kɛn i̱ diaal tin go̱r kɛ jɛn ɣöö dee kɛ gɔ̱a̱r kɛnɛ kuën thok naath ŋa̱c kɛ luɔtdɛ. Then bi tag bi cu lath kɛ ɣöö bi nɛy kɔ̱kiɛn bikɛ tag kɛ ɣöö bikɛ dun bi kɛn kulɛ jek. Nɛmɛ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan deri page deri create kɛ jɛ. Mi ti kɛ question kiɛ mi go̱rɛ mi dee nyɔk ben live kɛ jɛ kiɛ dee video dee rial kä mɔ kɛ ɣöö bi ŋa̱c. Go̱rɛ ji̱n, bi message bi gɔ̱a̱r piny wɛnɛ mɔni. Ci lɔcdä tɛth, bia tëëkɛ mal.